Tender Shopchertongun Jictinana, Dirsilhum Retirba, Concert, Tenderton Bichuji, Cherbi, Sambrando Batamjid. There's Ariel Hayek at all the dawn of Generka, Tulum Tadame, Kenamta. Druakinji Janam Chazambar, Tamchidirkat, the Churtono, Quardan Salama, Rambochi, Dakushur, Bamildan Juni, Quetin Chimburgoni, Gizonti, Cosson to Giangu to Salto, Conozão dorsi magara kersa pamma kara jimbanya kerga sozra nong tirtona japsa so quarterulama namla sorban de zonan zibi jandun choni ta tujilon tonyam bim tangava naqtu da tambar ribi terjugichan kondi chukr tobel honchinba Timid good zero javla sorban keep shakim chinandola gypsy theatre. Timid good zero young to terms of the what the salon chinanam kin and jeruba. Jigmiala be javla sorban Pabanji no sugar to gin trailer. Drua tarle to the beat at the Honan show and just on the launch and jeruba. Jimmy Jerry, Yakura Sorvan, Shetra Jerry, Chibo Jevala, Nostra Tribute, one sugar kaware, someone punch Dungala around to learn. Jimmy the Chija, one borough Sorvan, Tomava, the Sonia Bouton, Mountain Man, Romans, Don Zedepa, Savlama, Dirsu Chiji. Tambini Javla Sorvan, Samchok Jankarum, Jerembamala, Kanuzan Chirkir Tombal, Honcheneba, Nardanon Sudazobal in Dilisel. We are meeting a Kawan Borosorvan, Tonjiter Gombi, Shelvasim Lapo, Seminariton, Jin Biran Jelaston, Ram Gombi Trotzer Nipata. Hardrulatinum Shabao, Domisalam, one embarrassing Chivicha, credit to Tambi Johnson, Sons of the Bar, Savlami Javla Sorvandi. Scosson to G. Shinji, Laudo Solo, Tonji to Gomba, Tobara Shinji, Lo, Rixelon Kijan, Kamusan Lapi. Choose a domitum Tanyo Bata. Kansan Churking over Siho Jim Chotamber, Nay Gizonja, or New Distant Jelsa, Carta the name, Choman Sosoro, Kalachurtunaba, Tartu Dorjian Chansaran Gonzadan, the Wom Chijianji, Potana, Tisum Sergi Kanjing, O Nide, Ransom Churking on some Tom Zedepa. Lama non la sorvan Shertrazon il no tabatan Nostran be simni de tulbatan Vardo got salaron hibar Tirsma dirsanam je tuji Chendiran de tulver Shenji lo Namkatam nyen be simchin tamchi tonto Yonta Brazobi Sergi, que j'ai regardé dans bas, Chabdo d'origine Chanchimbo confort, que c'est Daniel la Tobrefia. The Tobrefia, which is the Zobachimbo, Chanyantic, Mondo Tree, Consolami, Jalon, Zimdin, Dani, Dani, Chabrefipala, Tomraglaton, Varta, Jonton, Tamran Juton, some Yopali, Titombo, Laton, Sonia, Ni Barjonton, Shabak Kamnian. Ani barjonton tenella zobachimbol honchinytik tamung shanangar ngondo nam somim lama tambi jarjin la chesta wabjende jitur dibshawanda laxim tammo shi ngondo tamnangar ngondo nyamne ngurji chalg nilam poitatan somyo bali ti tombor tombo telana tamjurni barkawa anchawa martaban khurni am lejimri taripan ukirnin tambatan tuyo bali ti tombo Tanjurni Berkawa so subject
什公的学生呢，他那别人给告诉呢，是把理经济学把个名词。典礼答案根本上是，祈祷答案根本上是此一心相融之价值。愿尽虚空之际有情父母，寄生真的四生无知之金刚持的果位，为此大圆满龙清心地，潜心引导文普现上师言教，与潜心备忘录相结合而作宣讲。此又分为主首义、中论义、后解义分三。主首义宣讲完毕，今天所选的是论义。论义乃是大圆满龙清心地潜心共同不共。前行由无等上师无妙之口传而所作之备忘录，此又分为共同外前行、不共内前行、修持正行之之分接近往生法分三。而今天所选的是第一。第一又分为下满难得、寿命无常、轮回过患、业之因果、解脱利益和一之上师分六。而其中的下满难等前三者已宣讲完毕。而今天所选的是第四，业之因果。je pas les jimdiji tilla khasha chunyan binyan tsiltan khasha chujerim bagni yopali ti tombo de kono ta kamsu karim batam chita kiti tamjuni berka kasu shabatarta rono manzur nazgoni nyamslen rgos 而第四业之因果引导同样分为闻法的方式和所宣之法之次第。闻法的方式的动机和行为呢，之前在下满兰的宣讲时，如同此般的趋色为颠倒，而如理如法的听闻经典的法。对啦，可是出家人吧啦，上下没给来的，这下给来的，他们去理解让人的等吧当甚至那把寺庙那个地当部。你的说呢？他别人给告诉呢，他们是理解让人的等吧，给这些。所宣之法又分为所断之不善业和应行之善业，一切业之自性分三，而前两者已宣讲完毕。今天所宣的是第三，一切业之自性。我老说他们是理解让人的等吧的，他们就。kamzon lami jalon nangata tan sarson ritana tandi zimdin dani de harsra jimdin da de chako nrine tera zimdin nang tanche leje ranjin de tan basi de shaba kapdis 一切业之自性在普现上师言教当中是已宣讲完毕，而此时宣讲是两者相结合在宣讲，因此之故今天所宣是在备忘录当中所宣讲。단드 카츠 짐디는 그 탐치 리제 라운진 점보 뛰는 거다 퍼치와데 콘데 단진니다 데른 게 가스는 리 기와츠 드바테 라용 드바 드빌레던 지와 주리리아니 요너리那么之前就一切业之自性，就是前边部分几乎就宣讲了一部分，而今天接着所宣的就是十种三业，就是有心三有之业和心寂灭之业分为两种。那么这种两种业是怎么种方式呢？接着会宣讲。对，但的give when dipsat give cherta te yenna tanti kanung ke ta chapar ke ngonto lami kompon to patan o timtulan nyarang jiva jurvi lise jirva jirtsirt kartsan konta shanrinde wirna stive chungak givapchi stive njangir givapchi jumna ngonto ta nyara drapchumbi kompon toba yinsir tirta shanris 那么昨天也宣讲了，就是十种善业的以动机而就比如说以动机而区分的话，那么比如说小的动机的话，那么只能得到这
人天的善趣而终的这种动机的话，比如说能得到就是声闻或者说中师道的这个行机密之力，那么如何得到？昨天就如是做了宣讲的。哦，也对。他的考证功德学吧，就穷人你个立德十八这比例的，是吧？就是立些立因的些。因为但第二你的日子的更个是呢，更弄个等个差不多呢，他这个他即怎样希尔即马人那个差不多些。那么昨天就宣讲到了小众，那么他们所信的10种善业，就是说是三有有性的力和心机密的力2种区别。那么为什么有2种区别？第一是他们的动机而有区别，第二是虽然信了方便，但是没有被智慧所受，因此这个它的有如是的区别。哦，也对这种，但别人告诉呢，就进步什么的，他们真正被官方懂得个呢。기초점나 지우 침부 지와 유리리 임비 담박섬다 담비 냠스는 구송。如果大师道行人追求编制果位的话，要奉行十善，就是大师道行机密的力，我们必须要居住三舍身来实地修行的。哦，也对。这到里能定制因的意思。Jir girdila stuni dirdik dilwar jonwi stinchem dilwar jonwa wo son ris。那么这所有的力都是缘起，观待作为因的善业或者是恶业，相应的会出现乐果或苦果，都是以缘而起的。哦，这话是这不记定。是这几定正人中马多巴全家有把买奴西送把带的这实际上的这面呐，东京这你们中为这实际你的啦的你这人中会的人的。Dieu l'octatan, j'ai dans son mina, Dieu dungalva mi pas yembe. Dieu l'octatan, j'ai dans son la tene, Dieu m'dilverte, Joa goso. Dieu giva cheta madrum na, Dieu hami kompom, motopa, Dieu giva cheta madruna Dieu l'ami compom motopa yero Dieu giva chirbe Dieu monto l'ami compom tinjan Dieu var joma goso Dieu jente Dieu chanchib samje lamta Dieu chanchib samje compom tinjan joma tinjan Dieu yenreso。正如龙树菩萨所说的，非缘起之法，始终皆无有。举个例子来说，如果春天没有播下种子，那么不可能产生秋天的果实。因此，依靠春天的这个青稞种子，会相应的产生青稞果实的。同样的道理，如果没有作为因的这个邪见会成心等，就不会有痛苦的报应。为此，依靠邪见、嗔恨等因相应产生果。如果没有奉行十善的因，显然不会得到真上神人天的果。倘若奉行十善的因的话，就会得到真上神人天的果。这是一种缘起规律。同样的，作为因的三菩提道和三菩提果之间也是缘起关系。我的，你谈起的，他今天把个突然你个。突然一个的人，但的这个忙是是那些这个要个可是卡斯的这样子，都是马拉空那送上我要个这样也是木个这个要个当然的，但的
추 탐치 스팀들이 옛날에 손들 다다 손 스팀전 릴종 마스토바 춘가요바 마이노 손들 박완을 죽게 된다 손 추 탐치 때문에 스팀들이 연설때德系过的人。那么此等就是说大众必须要明了，那么无需要复次讲解，因为此处讲解的很明了了，那么自然就是应该。那么比如说此处所讲什么，就是一切业都是缘起，那么缘起就是非缘起之法，始终是皆无有的，一切业都是缘起的。那么龙树菩萨也是如是所宣的。我也对，他练那么他们记得定制人的人生。练temdir yenjita te chintu de jinana huerna temdir sing dujita je tela tenne je terta jwan te temdir senres je tela tenne je ten jwan sing dujita terta jwan sing dujita huerna dana sonka je shikagtis sound je sab damna tonka ge dis jews on je tela tin jews te jon ris we tirta la je khwerna ni saun la tin ni te tarta tonje je ni te jinwar jonaz te nete jong hui terta la te timji senre sonres。那么一切业都是缘起。那么什么是缘起？就是比如说以因而生起果，就称之为缘起。那么比如说就是以这个举个例就说，那么这个以因而生起的果是如何呢？比如说这个缘起怎么样呢？比如说春天种下这个种子，那么秋天会就是成熟果实，也就是春天种下这个青稞的种子的话，那么秋天会结这个青稞的果实。那么如是这因而产生的果就称之为缘起的。哦也对，或者呢，这世界上的民呐，都已经这个内的的中看见了嘛。这世界上内的啥的呢？第二的呢，都已经这个的呢，的这种中啊，用的是，但第用呢，定制性的是。如果没有春天没有播下这个青稞子种子的话，那么秋天的果实是不会长起的。如果春天就是说播下这个青稞的种子的话，那么秋天就可以收这个青稞的果实，那么这种就称之为是缘起。哦耶，对人的会那这落大当热当说，没给我这，这的民呐，这。nyalwa ye takla soba ke dungarwa yang mipa yeneris je lokta ta je dans la soba merge wa che je de sorna ti je de la tinene te je werna ngang som sim la soba ke on je te ta tin je te la tinne je zone te joneris terta la ta tim dirseneris。同样的道理，如果没有就是说这个因是邪见或者诚心十种不善业的话，那么自然就不会有这个痛苦的果报，比如说地狱恶鬼这个果报就不会有。如果就是有这个就是因就是诚心邪见或诚心等十种不善业的这个因居住的话，自然会居住就是痛苦的果报，那么这种就称之为是缘起。哦耶，对人的会那这给我知道马中那。这他的米工棚土马人，这给我知道这边呢，这工头他米工棚的土人，这到这给我知道点讲，这他米工棚的这里边中啊点你啦，这到这个呢，他点这些的意思。同样的道理，如果没有风信十善的这个因的话，显然就不会得到增上人天的果报的。如果倘若就是风信了十善的因的话，你就会能得到这个增上生人天的果报的。因此，比如说奉行这个十种善业的因而得到这个
增上升人天的果报的话，那么这种就称之为是缘起规律。我打的，打的会的人的会那就年头让这上去生活什个冷的，只有年头让这上去生的公方冷的来的呢上去生的公方的。天真之人中啊，因为呢，但得到了天之心的意思。同样的道理，就作为因的这个三菩提，就是声闻缘觉菩萨。那么菩提三菩提之道，而如是修道，而最后得到三菩提如是的果。那么之间的，那么仍然称为是缘起关系。哦，也对。这他们吃的，定住了，真当真真呐，定住了，定住就说是。마로베 대실 돈이 더 마스토바 충가요바 마이노 시송께서 那么上述对于获得这一切有实质的话，那么诚实的法是不能起到缘起的作用的，非空性之法始终皆无有的。哦，也对，但的第个是的他们觉得这个干么的是个努力的，他们的这个历经之际，这个。정철 디 팀지그 선예 더 단디 있는 거라 송yak 더더 지금 저런 그 자주이다데 년다데 더 अर्जिला तीन ड्रेर जवा यों चलता तीर जे तकवाले ड्रेर जोनिंदान जे मर्तकबाले ड्रेर जोनिंदान जे ते तरता को तोवाले ते ड्रेर जोनिंदा जे योबाले ड्रेर जोनियन दतम चित वोन दी उता कौन वोन तरफ से याकने दला ज़ाज़ ज़ीदा दे कुआरलें थमना tingoma ji jinri ke sanyin da se gunuri terta dan hine de zazu ze himehi ze ta gose 那么此处是比较难理解，比如说这个因果的这个产生是如何产生的，或者是这个缘起的形象是什么。那么这个就是在此处就讲解。那么讲解只是希望大众认真的听。那么比如说这个因产生果，那么这个因是常的，产生果的，或者无常的，就是没有无常的，或者是空性当中产生的。那么此等只在下面有详细讲解，详细讲解只是希望大家认真的听而如理的理解，如理理解，因为这样取舍因果的话，这些是必须要理解，理解才能这个如理取舍的。哦，也对。的吃上的日子呢，会拿他们但是去他们去历历真正的中华人能说的，这个呢，点样点这颜色，他的会拿热拉丁呢，热的热的中华人把会拿得到了。Timri seneris, Taterta gelatin driven joy in Baterta, Timri in Bala, Ta jet Ta dimbert baz, dintubs yeneritan, dintubs yen mare. Jez dintubs laftini. Jews ten John Rita John Mari 他特送的是。那么此处合一，比如说一切法都是由因而产生果，或者是由因而产生这个果，如是的缘起。那么此是如是的因这个产生这个果的这种缘起的话，那么这个因是实有或者无实有。那么有实有的这个物的话，那么这个业或因的话，能不能产生这个果呢？那么主要选讲的是此。哦，也对。点着啦，真当机，真当机，真拿。点着啦，点着机，下去的没让的意思。第一是那，破坏了这个机，
돈이 대실 돈이도 마르토바 충가요바 마이노소 다 회나 제 니스타 돈카크 지우크 니트그 지우 님 지우트그 지우 니그 르제트 시지카선는데 지 타타코는 사운 니트리스 디 사운 니트 다 아직 딘트브즈 라테네 데 딤버트바즈 yenda데 텔라테네 제 네디 네데스티네 에르지나 테스타스티네 마리스 치키르지나는 또 딘트브즈 yen나 텔라 팀디르케 샤시 마론레네 젬슨 테니 집샤나 파발르트브지 데르시르 스토니데 마스토바 춘가요바 마이노 손데 또 손리스 那么就是想说对这个有实有的诚实的法就不能起到这个元气的作用。那么比如龙树菩萨所言非空虚之法始终是皆无有。比如说这个因的情况，比如秋天撒的这个因的这个情况，那么这个情况是实有实质的话，那么能产生这个果吗？是无法产生果的，因为是一有空一故，就是一切法得成，因为是空故得成的。如果不是空性的话，那么这个元气是起不到任何作用的。哦，也对。 제 tertavjente je nestavte re je nestavte dimber chba rang ngo chba rang tsani ji chba si yenna ston loto kipi shawa shit maron naya je nete dimber chba 마인 랑고 트바 마인비 드위티비 샤와시데 롱아 옛날이에서 作为因的情况，如果是自本体成立、自法相成立的一个诚实的法，那么就不能起到长出秋天庄稼的作用。然正由于情况的因并不是诚实的，自本体并不成立，因此才能起到结出果实的作用。 哦，也对。刚啦，东巴女的荣华，对啦，他们这的荣华人西双版人的双的，我帮了这个鸡。刚啦，东巴女的荣华，对啦，他们这的荣华人西双版的。这新年这那个这那个儿童说人这边，而这马子东这点。 dimber chba ngo chba rang sanyi chi chba si yenna jilas tu mugu parandre ransuk chba si yen gube tertarna ozomjik ta thamchi ta talwar jerve chifsha chifshi chi jimdris marwa yen res 如愿你已有空一果，一切法得成，也就是龙树菩萨如是所云的，已有空一之果，那么一切法就能得成的。作为因的情果灭亡之后，长出这个儒雅之果，儒雅逐渐长成禾苗等，不单单是因，而且秋天的果实，如果是本体成立或者自相成立的一个诚实的法的话，那就不需要观待因，而果是独立自主的法。倘若如此的话，就将远离一切毁坏，由这便不能充当人生所生的因果。哦，也对。他这他们讲的，公布了这些，听见人中马多巴全家有把买弄松，就是当年马多巴全家有把买弄松，刚啦，东啊你容哇，对啦，他们这的容哇人是送把单的，东吧你的。 임비 신나는 데인들라는 데 스팀지기 탐치트 로마 인서트 콘데 공부를 좀 송아 스타트 리나 마르토는 다 지금 스팀지 마임바 팀출로는 추 탐치 돈이 딤버트바스구나 ngo트바 터타 임바 지인트니 존테 티 제르타바인 반 제르타바인 제 지금 ngo트바인 딤버트바인 제 ngo트바 딤버트바인나 테 짐지 칩샤다 칩시세구나 제던 제우거는데
chipsi down te jimdis maron rene tindi konan de tarta lit te stonwa te yin stonwa te har ngagda te stonwa te yin bisto ke stem jon de herchon terta yin reson 那么，如同龙树菩萨说，宣的非空性之法始终是皆无有，也有空有果，一切法得成。那么也就是说，一切业是空性之故，这个缘起法才能成立。如果这要成立这个缘起，比如说这个因，或者是说自体成立，或者它的法相果也是实有的这种的话，那么这种物的话，那么这个缘起是无法成立的，因为一切业都是空性，空性之故，那么自然会成立这个缘起法的。哦呀。 他地人的落大当些当说点不这把我这把人参与这把是人呐，当不人呢落大说大不出头人古别，人拉么就不人家话当，nam toch zentje warm met pata. Je dingen skid maronvi, stond den jerio. Te maien bernon la rangen me pa tond mok chopi ringona. Lokta laso de mergevi li tetak. Rangungo nyet marchi pe li stomba yeneri si somba goso. 同理，那么如果邪见、诚心等本体成立、自相成立的一个诚实的法的话，那么就有邪见等一开始就必然是一个这个恒常独立的法，不关待对境，或不比其他的分别念中断，不能产生苦果这一系列的过失，其实并不是这样的。它是心而无有自信的，在观察生意的一个例证面前，邪见等不善业，就是自体是无生的，自体性是无生的，所以说业即是空。哦，也对。当年的这样，买比在里，真正个把没比，让人的海味，东把你来说。 Terter tonda temjon viser mepe noa yutta salse tompe menta servi noa la rangen mepa chirda tavetin tomba nilli gzen tomba nilli li gzen main li tomba nit gzen main no shibi Tony Jujurki Ripak Separation Ghost. 又不是一切的空性妙力中呈现出元气不灭的自性，这就叫做空，即是业。由于空性元气不可分割，无而无别，因此有一现，就是牵出有边，以空性牵出无边的现而无自性，犹如水中的月一般的。 也就是业不异空，空不异业，我们应该以时空双运的道理加以这个探究的。哦，也他听的嘞，但都看的是那的，当年的会那这样买比三里，天中各班没比让人的海味，会那东班你的历史。 Tester ta stonwa ta temjon viesel mepe noa yunta serge tombe menta servi no la rangen mepa khwerna chimzrezina chinang dawa tawa sonre kona noa yunta serge stonwa menta serva khwerna chinang dawa tawa reson Ta ti chenang dawatela wherna noa mang jint stomba mang ngo marton jint segunera mang jint noa ter nika sosur shejimi ba ter tavla quand c'est ne résident ta stonne de jujur sing du gite timzin res
那么此为何因呢？比如说在空性妙理当中呈现这个业缘起不灭之自性，就叫做空即是业。那么由于这个空性的缘起是不可分割的，它是无二无别的，因此就是显现牵住有边，以空性牵住无边而现无自性。那么此自性是怎么样？如同空中的这个水中的月般的。那么比如说显现为则者而是空性的，空性为则者而是显现的。那么这两个有无法分离的、分开的，那么这种状态就称之为什么？这种状态就称之为时空双运。他的列动哇，这个会呢，会讲呢，只能个台湾的，会讲呢，只能个台湾的，那有比高斯动的，动有比高斯那的呢，得到了，他这个只能个大这个会讲的意思。那么此时，比如说初学者以这个水中的月而做比喻的，比如说。这个水中显现，这个就是这个月亮的之后，那么显现之时它是空性的，那么空性当中仍然会显现这个月亮的，因此之故是现而无自性，那么自然就以水中的月而做比喻的。当年猎人嘛，当年猎人嘛，猎将当把你的人嘛呢，或者那只能个大族的为生。Tirtawala toni jujurti rigbasin tirtaw rigbakona segun ris。那么，比如说，你不以空，空不以你，如同什么？如同水中的月般的。那么，这种就是以这个时空双运的这个理论而作为抉择的。这，他tirtawala的这个人个当龙当rigba当土巴当三巴当公巴，某些的tirtang个人个。这个他的娘是娘娘一起了呢，他这我们的定这个参与执行吧的人个能一起投资要，但买那卡这个那当地人那边那这个，他这个还是这国安的论出那马东，东执行吧的，东你的就是个国安的论干么子？那么如是般的以校正和逆正或者闻思修或者是以实修打坐，如是去做奉行的话，那么自然对这个时空双运的这个定解你能如入领悟的，能理解的。不然的话，光是就是停留在字面上的话，你对这个时空双运的这个定解，那么只是一种字面理解而已，如入它的形象呢，领悟是无法领悟的。那是对。他这达巴拉苏巴上出什节，lam dimber。Coba renggungu coba renggum sanyi coba yenna yella stu magubata tila zanti varmi bata tium dev sanchup de tibi shawa shit marova dev sanchup samji komponte dimber coba so yenna jim drupe dev chid marongo tila tagni seltsena jim dev poa mechem Kiva mipi tangta tang trelvata. Dio ngonto somala tinin div gagba mipi chapin tang trelvati. Te tamchit toni tang, tomba tim jong tang, tonda tim jong yisar mipi mipir drip gusoso. Le tir nam sib sagna chumdun de jindoli. Lirnam toba lir number toba len jungu number mertobene maino shida shanchi semdili kunzup nyonmo lili shon len tele semli shon ayin sena wachq nam bisog wachq plana diwaste devi semne jiva nyede shida lankar shibali len be number hiba zab chenta Sound tamchi chu jimjin bab dagda stobrin jerna marungi ngin de shiba namla yomaftan shi son so son 作为因的信心等三菩提道，如果是自本体成立或自法想成立的一个诚实的法的话，那就不需要观待对境，也不会比他法中断，也不能祈祷产生菩提果的作用。如果三菩提果是自本体成立、自法想成立的一个诚实法的话，那么修行的因就不能产生出果了。牵出两边的道理，由于因没有迁移到果上，
并且是无声的，因此远离常变的。依靠显前过去的因，使它的果不泯灭，由此远离断变，因此而建立了万法皆空，空性缘起。空性缘起是不可分割的。那么，究竟是谁积累这所有的力量？佛陀在经章当中所宣的，由于分别念众生而非有无分别念众生。菩提心师中云：俗或有劣生，劣有心生，心有习其己，离息则安乐。乐心即灭心。能切见中云：取受之事，悉有生，一切种子如河流。如若是我，则非你。我于凡夫为宣词，如是所宣的。对。根亲亲部，데스터 트지른 듯이들 리는는 셈라 땡자 셈니도 고슬 도웠다살 과주는 시드모 마묵 주담ter 뎀바 니톤 땡장 제르는 종 시송어스 伟大的全知无辜光尊者也是如是所宣，心为有机，如是所宣的。呀，对。他提到有뎀바 지보 땡장 땡들인 대견리 쇼나 돈돈베 뎀바 텔린 종아 옌티 저터 쇼나 춘이도 모 까니 딱베 뎀바 텔레 군줍 짐들 르아미 비춘 탐치 회르나 남칼라 춘 쇼마타 칠레 람 종안 당 니말레 지른 종아스타 임비 데르터 군줍 지추 탐치 쇼웨 min shonwe kunzub ji chu tam chi shonwe min na man jong ni bi jin ba jin ma to ji shi ji jim jim sanye pa man be ter ta kunzub ta ton dong ni yirmit hina hirb ji ta wa tak Churungune Jimdre Ronlon Yoper Hine Jimdre La Londre Shigu Origin Chimbu Stava Namkavi Tona To Li Jimdre Waxen Jib Jiba Jimdre La Ronlon Shibe Tabji Shobati Shobatane Tirta Soni Sonju Comme dernier Sonju que Kerni Sonju comme Toba Yeno Son. 这样的实体是一种缘起，那它是由什么产生的呢？它是由生意地中产生的，是怎样产生的呢？法心本体本来清净的真谛中会产生出这个世俗无其因果的一切法，就像空中起云，水中起浪，太阳发出光一样，就这样体现世俗的万法。它们之间只是无者不生的因果，而不是真正的所生能生的因果。如果认识到这样的实数以生意无二无别，就会通晓智慧的见解。对糜烂者来说，有因果取舍，从而必然能做到取舍因果。无尽莲花生大师说，见解中比虚空高，取舍因果叫分析，依靠取舍因果的方便行为，以二字双引或者是二谛双云，方能获得二生双云的果位。呀，对。 단도 탐치데 춘르레지는 야타남도 처르디 제론티 그 간주 송학지는 도 처르디 좀든데 인돌레 리 넘버 토발레 셴거 넘버 머토발네 마인 오소 송아카 떠다나식 셴치 셈디 그나나 군주 뇽모 리레쇼 레나 셈레 쇼아인 셈나 버츠남 지서 버츠타나 디바테 Divisim Jiva Nide Shikson Batar de Tanas. Lankarsi Bali, Limbi Nambrikiba Zabchemcha, Samuntam Chichur Jimjin Bab, Dr. Tobrinjana Marunk, Nien de Shibanam La Yomatan, Shikson Batautan, or Timcho Kimchin Chimboga Tister Trizir, the city Linam Tamchi, similar Tinja, Simni Wuxel, Tanto Yatanante, similar Tin. That shonserta similar thing that shonserta chirina simni the worksalva carving the shibo momuba tribadam terva dimba ni ton tension driven joa tertavala
다 야타나나 리트 다 존리세 군우리 터타브리세 那么此等总结它的意义和如何呢？那么自然就是如同本师所宣的，是由分别念中生的，而并非是由无分别念中所生的。同样的，在这个菩提心十章中说，疏惑是由业生的，那么业是由心生的，那么心是由习积积的，那么离息在安乐。乐心即灭心，同样的，人切经中也如是所宣的。那么取数之始是生有息，一切种子如火牛，如若是我则非你。我欲凡夫为宣说，而全知无故光尊者也是如是所讲，寻以有界，一切以心。那么此为何一切就是此等都是一切于心，心就是说光明寂灭，或者是无缘，而就在这种二谛双运当中如是而缘起的。哦，也对，他的침즈레지나는 dimba je bote timdri yenres ti kan le shon te kan le shon rezina ton tambe dimba te le shon yenres yatana sim le shon yen sing du de den ya sing dazri te le shon yen sim le shon yen sing du de sim te 침즈레지나는 ta sim te tamdana le linja linpi number hiba zabjan tras saun tamche chur jimjin bab soje ta te nyona te tundam dimba sim li shwa yin rese jo terese 那么这十种这个实体的缘起，那么它是如何产生的？自然就是在生意当中产生的。那么之前所说的由心中所生，那么此心跟这个生意等是相似的。那么这个心是如何的心？比如说刚才所宣的取数之事是生有息，一切种子如火牛，若是我则非你，我与凡夫为宣讲，如此般的。哦呀，对，的东东dimba te le shwa yin te son Tele shona chuni de ngo kani tagbi dimba tele kunzu jimdi lua mi pi chu tamche khwirna namkala chun shomada chila lam shomada nimala zir shomada yimbi tertar kunzu ji chu tamche le chu tamche shomwa shomwe minna manjomwe ngibi jeyin martok chipsha chipsi ji jimdin sanipa Membe tertawa kunzu to tondoni wirmit hina hirvji tawa tak churungune jimje shonlo yobrte hine jimje la londrte she gon re son tanda zuonde tertawa ta werna tuba yi terang kon te samba yi tir tangone gumba ke rang nyamnyong ke tang nyang nyamling tang tanda ngihiz te top go na marton gumba nyams mamlan de ngihiz top 지금 까몬다데 같은 얘기도 도지 않잖아 지금 따르다 그디 짐디 그 산이세고나인데 집 짐바존한테 라터 ರಂಗ ಛೇದಮಕಿ다 zanlan te bladr 집 짐바 또 맞습 그세 那么它是如何产生的？法性本体本来清净的真谛中产生出这个实属无气的因果一切法，那么它就如同这个空中起现的这个云，或者水中起现的这个波浪，或者是太阳发出的光一样，一切实属的万法都是如是而生起的缘起的。那么它们之间并非是无者不生的因果而不是这个真正所生所生的因果。如果认识到这样的实数和生意无二无别的话，就会通晓这个智慧的见解。对于弥勒者来说，有取舍因果，从而能做到取舍因果。那么此等就是必须要做到闻，也必须要做到思，也必须要做到修。如果没有去修的话，那么这个定界是无法升起。假设说你的相续升起一种定界的话，那么比如说这个因果取舍的这如理如法微细，你是无法懂得的。那么你要交集别人也是无法交集的。所以说必须要闻思修，有气要修的。哦，对。ರಂಗ 냠는 톤도 쳐다하다는데 뭐마데 남칼레 회나 준종하다는 칠레 람종아 니말레 니즈린 종하다 건습지 취탐지 건습지 취탐지 따르다 안데 돈 담비 딤바 딜리
根据比去他们记得上次的接下的就是今天他这个亲自上的的那个做的他这个疼娘们疼的觉得的他的他做今天跟生意打那个的今天跟生意的的希望的事。那么，如果你实修打坐的话，自然就是能了悟空中起现的云，或者水中起的波浪，或者太阳发出的光芒，也就是正义第一章中所显现的一切，就是实数。那么，比如说人仙所现的这个因果维系，那么你实修打坐的话，自然你就对这个因果或者缘起的形象能能了悟的。哦，也对。这到工作到当中，越没得心呢，黑了就打完打。Triwingune Jimdre Ronlo Yobrite Hineta, Jimdre la Londre de Seguso, Origin Chimbustava Namka Vijam Tona Legion de Waxon Jib Gochibana, Jimdre la Fronlo Sheba Tab Shoba Tarni, Testa Soni Sonjukam, Dernier Sonjukum, de Kerni Sonjukom Toba Yeno, Leton Moveton to Mepe Meko Machober, Gidigla, Lantre Shegu, Cellula Tan Hivjan Warrior Samjigone. Tombo l'autre qui a né Majibi Tamba à Goata Gorsum la Tabrsi by Hivjan Sharavata l'autre qui a né la Zobal Helenba Variopa Varmata Tirta Zorsum qui Rango Gorsum qui Shoba dans Chabert Sim de la Tarnergi Mergi Van Tobarsum Yope. Mergi toba china parna tam job tam sen si sod toba bunjum shegu pa sam da damber de shagu so son ti an chi le jimji tsar 如果能认识到实数和这个生意是无别的话，那么你就通到了这个智慧的见解。对迷乱者来说是有因果取舍的，从而必须要做到取舍因果。五经莲花生大师曰：见解中如重比虚空高的话，取舍因果应该就吸入粉末的。依靠取舍因果的这个方便行为，以二智双引或者二谛双引，方能获得二生双引的这个果位的。作为初学者，务必要明确，圣意中并不存在。圣意中不存在，并不代表没有，因此必须要取舍善恶。取舍的方式呢，必须记住正知正念不放逸。首先，不忘视取舍道理的正念有入门，观察生于一三门的正知，好似哨兵。今生取舍之处的不放逸，就像新媳妇一样，我们应该以三门减福者见识自己的三门的行为，尤其是这颗心到底是善不善还是无记的分别念。如果升起不善的念头，必须要做到逐弊永逐传机或者荣获之间掐灭，妄念立即窜出。那么如是就是三种方法去对治。以上就是业之因果已宣讲完毕。哦，是，他这个咱们这个等个人呢，当然今天把他们自己历经人的实践的，他的。按你样的阿古样的也是对的，这现在你把有那这样的那这里给瓦干，没给瓦干，他给瓦个你没给瓦个这瓦干，一瓦干，给瓦干那这瓦干一瓦干。我听出了呢，他没给完了，今年这完中dungal中吃的，这完了今年这dungal的给完了今年这完中吃，这他们当就个送的人呢，这是今天那个离今天这个吃的了，的十斤的那个那的，也是200的造子的是当然满足什么了，你就是满足些。那么虽然今天这个业之因果虽然已讲完，希望大众回去以后反复去翻阅。那么比如说什么是善，什么是恶，那么这个就是说善的轻重或者恶的轻重，或者这个善因如何产生这个善果的，或者是恶因产生恶果的。那么此等回去以后，希望大众回去以后详细的翻阅以后，在心中必须要明了。哦呀，那当然去这样子。今天的法就讲到此。
Sunam de Tamjil Ziba, Nid Tony, Nibi, Janama Panchi, Jika Nanchi, Valava Trubai, Tribune Solid, Dua, Dulvarego. Oh.